Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe ke indaba malunga neDerby. Abadlali abathathu Kaizer Chiefs kuthiwa ke bangaseriskini okubana bangabikho pha kwiDerby, ukuquka uEden McCarthy, Sibongiseni Mthethwa, Mfundo Vilakazi. uEden McCarthy, Mfundo Vilakazi, iDerby kubo ibalulekile ngoba ke uEden McCarthy izoba kokokuqala enyathela kwiDerby. Ndicinga uba amaphupha wakhe awufezekisa umfana omdala. Umfundo Vilakazi naye akana experience yeDerby ngoba ke wayefakwa imizuzwanyana yokugqibela bomdlalo uphele. Naye ibalulekile into yokubana ke abe khona pha nge-28. Masiqale kanje, uEden McCarthy umfana omdala ke siyamanda okubana ke umfana omdala bekwi-suspension pha kwi-CAF, kuthiwa umfana omdala unama-yellow cards amaninzi. Ngomnye okwe-risk into yokubana ke angangabikho kwiDerby xa naye enophinda abhalwe pha ngolwesibini okanye nge-24 xa iKaizer Chiefs idlala pha neStellenbosch. Umfundo Vilakazi naye umfana omdala kuthiwa kuphinda ufumane yellow card pha xa iKaizer Chiefs idlala neStellenbosch pha nge-24, naye umfana omdala ke angangabikho pha kwiDerby. Sibongiseni Mthethwa, umfana omdala naye unamakhadi amanintsi, kodwa ke umfana omdala akho mntu ushoyo into yokubana ke uzoba khona nge-24, uzoba khona pha ngeDerby ngoba ke umfana omdala usekwi-injury. Umfana omdala noba ke kumahle athi ubuyile umfana omdala uyazilolonga, kodwa ke awukabikho nto etshoyo into yokubana ke umfana omdala ufit into yokubana angadlala nge-24 neStellenbosch, angadlala pha nge-28 kunye ke neOrlando Pirates. Masiqale pha ku-Eden McCarthy. Eden McCarthy umfana omdala ke ugqiba upromothwa yiKaizer Chiefs kwi-reserve side yayo. Wenze kakuhle kakhulu umfana omdala, uzimisele, wangena futhi kulaa backline eKaizer Chiefs ke wazenzela indawo, wazenzela igama, wafumana i-man of the match, iimatshi zilandelelana. Ngomnye ke we-defenders ezithi xa zingekho abantu babuza into yokubana ingaba uyephi na uEden McCarthy. Baniyamkhumbula kakuhle kwapha kucala lase-left, ku-left back umfana omdala, kwi-left back eKaizer Chiefs umfana omdala uyalunga, uyakwazi noko pha ukuba angacaci futhi nokubana ke uyi-centre back. Into ethetha ukuthi ke umfana omdala unelamvila okanye unegalelo pha kulaa defense eqela ke leKaizer Chiefs. Ungabikho kwakhe kwiDerby ingangumonakalo omkhulu pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Mfundo Vilakazi yinkwenkwenyana ke esaze ngobuso ezweni, endicinga into yokubana ke umfana omdala naye wapromothwa ke kuqala ke unoEden McCarthy pha kwiKaizer Chiefs, kodwa naye usemncinci usakhula. Ewe ke lawa amandla wakhe ayadingakala pha kwiDerby umfana omdala. Pha napha ke zikhona impazamo ezifuna ukulungiswa pha kuye ke umfundo Vilakazi. Nangona ke akukubanga kakhulu, kodwa ke akhona amaphuthanyana amancinci ke afuna ukukhuliswa pha kuye umfana omdala, kodwa uyadingakala kakhulu naye pha kulaa match ke yangomgqibelo yeKaizer Chiefs ke kunye neOrlando Pirates. Sibongiseni Mthethwa ebejinxe kakhulu ke pha esiswini kwi-defensive midfielder yeqela leKaizer Chiefs, kodwa ke noko bakhona gxa bakhe pha abashiyile bayibambile pha oLebogang Mabuye, oSiphesihle Ndlovu, ole nkwenkwanyana ke yakwamabaso, noko noCele uNdosi ubuyile naye ngoku uyatreyina ngokupheleleyo pha nabadlali. Mhlawumbi uyawuba khona pha nge-24 xa bedlala pha neStellenbosch. iKaizer Chiefs ke izawuvula pha nge-24 apha ke kuFebruwari, idlale pha neStellenbosch xa ilungise into yokubana ke ibheke pha kwiDerby kunye ke neOrlando Pirates. Njalo ke baphulaphuli ke nani ngake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.